Mau nyobain kopinya Bang Ucok. Mantep guys. Kriep-kriep jadi melek. Buat channel Bang Kiwir, mantap. Buat anak-anak Depok, khususnya orang-orang Depok, jangan lupa like, comment, and share. Ini channel mantap banget. Wahid Isnain Salis Arba 4 3 2 1. Back on my channel Bang Kiwir, channelnya orang pinggiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, oke, cangcing nya babeh emak baba po abang ya. Bang Kiwir udah nebak, udah melipir di tempatnya Bang Ucok Baba Cafe. Ini jadi kalau yang belum tahu, main aja di mari. Pokoknya enak, sadu, ada angin-anginnya. Kebetulan sebelahnya ada pohon kelapa. Oke, nih. Ya, ini suasana jalannya guys. Ya, tempatnya Bang Ucok Baba. Nah, ini tempatnya guys. Wow. Cafe Ucok Baba yang ada di kawasan Pondok Terong, Depok. Nah, ini ada abang kita lagi numplok. Iya. Sehat Bang? Sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Jadi yang belum mengenal tempatnya Bang Ucok Baba di kawasan Palabali nih Bang ya? Palabali Pondok Terong. Nah, ini tempatnya nih Bang. Oke, kalau ada yang mau nebak, mau niblah, orang Depok mau niblah ngomongnya Bang. Iya, mampir aja di mari. Nah, ini ada menu-menunya, ini drink rata-rata Bang ya. Menu Ucok Baba Cafe, kawasan Cipayung, Pondok Terong, Depok. Nah, ini ada sirup nih, sirup stroberi, ada pandan. Kalau dulu gua Bang, sirupnya sirup inian Bang, sirup Ambon. Yang nanas, pisang zaman dulu tuh. Iya, diaur-aurin di roti Bang. Iya. Namanya siapa, Neng? Dinda. Siapa? Dinda. Dinda, iya. Tahu channelnya Bang Kiwir nggak, Neng? Tahu yang YouTuber Depok itu kan? Nah, iya mantap. Oke, thank you Neng ya. Sukses selalu, Neng. Kiwir. Kita sama Bang Kris nih mau ngobrol nih. Oke. Bang, Gimana? Ini biasanya bukanya jam berapa, Bang? Buka kita biasanya jam 2 Bang, jam 2 kita udah buka di sini. Jam 2 udah buka ya? Iya. Sampai jam berapa biasa, Bang? Kita normalnya bisa jam 11, tapi kalau ada tamu kita bisa mundur-mundur dikit. Mundur-mundur dikit, ya Iya, cincai lah, ya, gitu ya. kita bisa atur buat tutup mah. Iya. Nah, terus hari apa aja biasa, Bang? Kalau kita buka dari setiap hari sih buka, paling malah hari Kamis kita tutup dikarenakan malam Jumat kan, enggak? Oh, malam Iya, Jumat iya. gitu ya. Mantep tuh Bang ya. Iya. Buat ngaji-ngaji kali Bang ya. Iya, makanya kan malam Jumat kita pada nyanyi-nyanyian kagak resep. Iya, kayak jangan kayak klinik juga Bang ya. Makanya kan. Oke Bang, thank you Bang ya, Bang Siap, Kris. Bang. Mantap. Ya biasa, guys, juragan lagi leye-leye dulu. Nah, ini suasananya, guys, nih sayang Bang Ucoknya lagi kagak kemari, Bang, ya. Iya, dia lagi ada gawean dia. Ada gawean, oke. Ntar kapan-kapan Bang Kiwir ngelipir lagi. Insya Allah, Bang, sering-sering aja main di sini, ajak temen-temennya. Iya, makasih, Bang. Pokoknya pantengin bae dah. Bang Kiwir mau nyobain kopinya Bang Ucok. Mantep, guys. Kriep-kriep jadi melek. Oke, Bang, Ane pamit dulu, Bang, ya. Oh, balik. Oke, Iya, oke. kapan-kapan balik lagi ke sini. Siapa tahu ketemu Bang Ucok. Sekarang mah lagi kebetulan lagi kagak ada jadinya. Oke, Bang, thank you, Bang, ya. Ya. Oke, Bang, pamit dulu, Bang, ya. Oh, Yo. balik, Bang. Ya. Ya, nanti kapan-kapan kemari lagi ya. Oke, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, pergi. Itu aja dah yang Bang Kiwir bisa tampilin. Bang Kiwir ngucapin makasih nih sama teman-teman dari Bang Ucok Babo Official, Bang, ya. Iya, benar, Bang. Bang Ucok Babo Official yang udah welcome sama Bang Kiwir. Cialah, welcome. Kayak orang Inggris ngomong. Kayak orang sonoan dikit ya. Orang sonoan dikit dah ya. Pokoknya begitu baik dah yang mau nebak-nebak, mau mampir-mampir, mau nibla-nibla. Bang Kiwir kebetulan ada acara lagi, ada mau nebak-nebak lagi. Bang Kiwir pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.